Asomdana Ningol Khoida Sayana ising soknaba hauba la'ammi. Ningoldi Mongolgi ukhongda ngathaduna leirami. Asomnabu aisibu asuk yamna angawbi orisibu karigina. Mabu sum uninga leirisibu aisi ngawrida. Asumna lerengegi matamda Sayana Nipia Hema Tadi Nipia Ningolna Hema Nipi jango Kiam kuri kelapa jango Sayana Nipia Nangisi aisum tingnarak toreko Ningolna kaibuna haisa Ana Thamaya cha Kamaina papuna gani Ningolna Adidi aisu khangdi Aisu nangonda hangi tarami Sayana Ado jang ising chokurasi Niramuko Asumna ising chok patang lai Sayana Nipia Aidine Nahangi nipangido Adudu ubuda Ahindi pung angoribu Tungmani chagani na Umta kandra Asumna Sayana harakpa matamda Ningoldi kambalba haibada farmi Asumna so Mana harisibu Kanada buri Ningol Nandi Kanada ngawri no haisa Kambaga yarudra koi Sayana Nahan Akhoiga thenabada Aiga wari sabada Aduda aiti ngawriba Tungbani chagani khandriba Ato Aina ngasai lakpada Nana ungaga lerimidubu kaigina Kaisi tawdida Sum wakana masum khanba Adugini Sayana Aidi mandiko Aina kainama sumsingni ko nupina Nangdagi khaliba Nahan akhwaiga ising chopomda thinabada Tada thoibaga laminabada Aduda nana tawbuda Aduda aina sumchingnaba Sumdrana Ningolna Sumdehe Nangsimaba Asumna wari tawdana lakpana Makhoigi pukri achawa adagi manak yora ami Thoibaga langamgasu pukri achawa adagi manak yora ami Thoibana Tunupa Aina hadra Moila amganina Sayana Ita Tungda ngangnarisibu Akhoi nintara Haidana yengakpada urare Uningba mabu wana ngaijaba Thamoidadi yamna nakna lainingba Haidokpasu ngamdaba Matam mabu ngaibada kayada wana ngaijaba Uningba nungsi saktambu Imangmangsida leplarabada Tusunbikung oirare ngasisu Sayana Tawriba matawdu ubada Ningolgi kotta khangpai paisilai Aduga Kaino mitkamta kaptana yengiduba Langamsu Nungsibi mabu Kaurangna wana matang asibu ngaijabani Isormagi khosemsi amuksu wana ngaihalli Nungsibi mabu inakta leirabasu kaubudi ngamjada Kauro haibagi matagum milu anina yengakpada Nungsibi mabu henadum Nungshigi itilna henna kankibana Kaubudi ngamjada Kayada wana matam mabu ngaijaba Thoibaga langamgasu sagoldagi kumtharaktuna Thoibana Ichansa sing soktoira Soktoni ibung Matang achida Thoibana Ichansaya Saidam tatolawni Hoi ibung Thoibana Lerum konupa Wari toram Langamna As kaidano Kari jatoino Pamanda padagun Wari toram Minungairo Somdasu Sayana Nungsiba mana korakpada Indabasu ngamdaba Illudragana Kanagi oikini khanbana Hoi haina haidoki Sayana Lerum konupi Wari ekta hosila Ningolna Yariba nangsima Ato lerum kon Asumna Thoibaga Sayaga wari taurami Asumna Ichan Ibung kaya haige Kainoma haigiba Ato Ningolsa Magi khangajana baga lebra Matang sida Sayadi pakatpana loirami Ningol kaderage Thoibana Akhoi nupasa Masi tungani chagani khangdro Aduna hangmani Ado lebra magi Saya wai hek sangi Aduga sora chaning tana hondoi
Sayana leitavani ibung. Adudi nang nam tahbiro ko aduga aisu kaina mahadani nanganda. Thoibana kaina ma hairakani haibada sayadi henadam nungaiba oirami. Asomdana nupi oibi mana ikaina tawriba matawdu ubada langamna wa ngang bahura ammi. Langamna ichangi mingbu nuksiba mana kaurakpada ikaina milu anina yangkatana ningol kaw ibung. Ibung gidi kari kolem lemu ko bibuge. Ay gidi langam kaw ichan. No saiwaisa yamna inge. Yamna sufaze. Saiwaisibu kari lambu koge. Ningol la ingapuril kaw ibung. Langamna mafamsa haningai litana faze. Mafam asida ucek kaya makal makalgi jibasingna sanabasi uraga henadum mafamsa yamna kalai. Yamna sunuksi. Nuksiba mana inakta letlarabasu ikaibagi palna wangna khakibana nuksiba mabu bina yengjabasu ngamda matam mabu warawi. Asuk nuksiba mabu bina yengjaba ngamdriba karigino matam hakna sinbiri nakentha yeningtha mu. Asomdana thoibana adudi chan khara thuna habiro ko akoisu thengkre annaba tawrage. Amasisu mama yamna sonbane wari gamta tawramaro lawi chan. Hoi ibung asumna thoibaga sayaga langam hogi manak tamna la ammi. Thoibana ta wari khara sardi yariba. Ningol adudi akoisu chanaba tawrage. Nimisa makonda changkidor akoisu thaba ama chakadawa. Ningolna hoi yaye ta thoiba nimisisu ta tawre akoisu hanaba tawrage. Ningolna nungsiba mityengna khambasu ngamda milu anina chatkinu haibagi mawongda ikaina yingjai. Langamna khara khajik nungaiba sana chatlukige hairamduna sagol aduda karaga ita chalase. Hoi ta asumna langamga thoibaga chatkirami. Nujau aibigi mapoksi kaya ta tonkraba ainingba kaya leirabasu haidokpadi ngamda. Ikong ikut pumba loina fazinbagum jimbal mahaksu nungsiba mabu ubada hainingmadi ngamda chakcha hobani mahakpu thamoida. Langamna tung olaga yengakpada nungsibi mana mifam hongdana kongfam lengdana leibada langamdi awaba haibada oirami. Langamna thoibada nupa thoibana kedaragi nupa jinglong satam ningthiba mabu ubada aigi thamoisa patharo haiba yadre. Thoibana adu nupa paunu ngaiba matam biura. Langamna ke paunu nupa thoibana aina sayada haramabane. Nandi ke haiba as amu khangchina daba tawrana haidi haidana kamana khangdoina aina haramabane adu kai hainu haidi sungaidi haidi hairake ke dorake nang sidi ngangam singamde he. Aina sayada thamai kaibe mi yaurina haiba. Adura haisa adura ba paunu ngai ba haise ta ko kedorage sayada ne ningoldo khara nangi yana ba haibiyo na hairama bane. Langamna as yari banu pa nang sidi asomdana ningthem jauna kabok leida. Hai tabra angang si mai hona sare khongjai na pido khara hega puro aduga sugairau. Hoi kabok leina khongjai na pi khara he uraga sugairaga ningthem jauda semai pabung kadai ipagi ibungo se paba idak thomakke. Hoi paba faranita isa sidi ningthem jaugi naitom pokjaba masani aduna luna chana kethongna yokjabani masabu kiena momna su lejabani masana. Kabok leina mai pabung ising khara pura ura pura u ising ai mukhara masase mai hauna su sare kara ingnaba. Hoi asomdana yai khombana kana lei iningtham amaiba khomai koruso thilabani phagani iningtham ningthina pura u asoya ngam thon bayadi thilabani
ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯆꯔꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯆꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯧꯃꯩ ꯀꯧꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯧꯃꯩꯅ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯀꯛꯑꯝꯃꯤ ꯈꯧꯃꯩꯅ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯅꯦ ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯃꯩ ꯕꯕꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯝꯃꯔꯣꯏ ꯈꯧꯃꯩꯅ ꯍꯣ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯡꯂꯣꯟ ꯁꯛꯇꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯗꯣ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯁꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯕꯤꯒꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯊꯣꯡꯗꯤ ꯈꯔ ꯆꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯄꯥ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯔꯛꯑꯕꯗꯤ ꯅꯔꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯣ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯕ ꯈꯧꯃꯩꯅ ꯁꯤꯌꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯦꯝꯃꯗꯤ ꯐꯖꯅꯗꯤ ꯍꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯁꯤꯗꯤꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯤꯛꯀꯣꯟ ꯑꯁ ꯂꯤꯛꯀꯣꯟꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯪꯗꯕ ꯄꯣꯠꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯀꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯩꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥꯁꯤꯗꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯒꯤꯒ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒ ꯌꯦꯡꯈꯤꯗꯕꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯀꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯣꯌꯦꯠꯀꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎꯁꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯄꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯩꯃꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯌꯦ ꯈꯧꯃꯩꯅ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯦ ꯑꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯔ ꯀꯥꯛꯅ ꯑꯍꯟ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯊꯧ ꯁꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯍꯟ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯆꯥ ꯑꯍꯟꯁꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯣꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕ